Паян Чӑваш Енри 5 районти шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен республикӑри ытти вӗренӳ ҫуртӗнче ӑс пухнӑ яш-кӗрӗм те шкулпа сывпуллашӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче 30 ытла ачашӑн уйрӑлу шӑнкӑравӗ пулчӗ. Ирех класра хӗвӗшӳ. Пӗрисем ҫӳҫ ҫивӗтлеҫҫӗ, теприсем пӗчӗк шӑнкӑравӗсене ҫакаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем вара шкул вӗренсе пӗтернине кӑтартакан хӑйӑва ҫӗлеҫҫӗ. Никам та ахаль тӑмасть, пурте уява хатӗрленеҫҫӗ. Шкул ятне ҫӳле ҫӗклекенсем 11-мӗш класра та нумаййӑн. Вӗсемшӗн ҫак кун пушшех те ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Пӑлхануллӑ та савӑнӑҫлӑ самантра ашшӗ-амӑшӗ те юнашарах. Паян пирӗн ачасем шкул пӗтереҫҫӗ. Ку ман вӑл виҫҫӗмӗш ача. Ҫавах та питӗ пӑлхануллӑ кун. Вӗсен пурнӑҫӗ малалла мӗнле пуласси хӑйсенчен килет. Хӑйсем мӗнле малалла экзамен сдавать туса, мӗнле результат пулсан, малалла вӗренсе, ӑҫта вӗренсе кӗресси пысӑк шухӑш. Мӗнле вырнаҫса вӗренсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑрасси пире питӗ пӑлхантарать. Шанатпӑр, пурнӑҫра ҫухалса каймасть. Ку вӗренӳ ҫулӗнче палӑрнисене хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысласан пӗрремӗш класра вӗренекенсем сӑмах илчӗҫ. Чтобы мы могли гордиться, с вами довелось учиться. Пӗрремӗш хут хушма кӑларма, анне сӑмаха ҫырма хӑнӑхтаракансем, тӗрлӗ предметпа ӑс паракансем, вӗренсе тухса кайичченех юнашар пулнӑ класс ертӳҫи ячӗпе юрӑ хыҫҫӑн юрӑ янӑрарӗ. Паллах, пурнӑҫ парнеленӗ ашшӗ-амӑшне те манса хӑвармарӗҫ вӗренекенсем. Аслӑ классем шкулти юлашки вальса ташланине пурте тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Ҫак таранччен 11-мӗшсемшӗн 25 012 хутчен шӑнкӑрав янӑранӑ. Паянхи, юлашки, пурин чунне те хурлантарчӗ. Пӗрремӗш класран лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухнӑ Дарья Корсакова, Виктория Федорова, Валерия Матвеева алла шӑнкӑрав тытсан 11-мӗш класри Иван Иванов, Иван Кириллов, Никита Малышев пек вӗренме тӗв турӗҫ. Ахальтен мар, каччӑсем экзаменсене лайӑх паллӑсемпе тытсан ылтӑн медальлӗ пулмалла. Ӗмӗчӗсем те вӗсен пысӑк. Эпӗ Санкт-Петербургри университета вӗренме кӗресшӗн. Манӑн пилот пулас килет. Ман ӗмӗт архитектор пулас. Мӗншӗн тесен кашни ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче хӑйӗн хыҫҫӑн пулас поколенисем мӗн те пулин хӑвармалла пулать. Эпӗ юрист пуласшӑн. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ явап професси. Мӗншӗн тесен пӗр йӑнӑш ҫыннӑн пурнӑҫне тӗпрен улӑштарма пултарать. Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗрентекенсем вара вӗсене шанаҫҫӗ. Каччӑсем шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухакансем экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса ҫак тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем пекех ҫӳлелле каясса ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.